Dikroi arong adolong kaheno lapen kaselam lerek ajok Chapong havar arat atum kacheleng kesung nang. Rakhi hormu pen inut Amsemong Tutipor pu abangphu Dillai raikom saiki arideng kacheng nang. Karbi Anglong along tovar krongphli alam ke aputhak pen Nagarik Suraksha Manch atum pen pherangke amei kangni pon. Karbi Anglong along monsam kedolongverji aphan Lokhimon Sangha riso ejang lapen sangpi atum chelangsi Volongkom Aji along pen Lokhimon adovanpi Baburam Tokbi arong an kebar. Laka 12 Phuloni MAC constituency arlo pen angkang Centre hithi pen kilometer 1 an dolang kahelo Deben Rongchehon lapen Chapong ahavar kacheleng atovar adak along Dikroi arong along dolong kave lapen kaheno labang ke penang an aningkan dotanglo. Non kachari pon BJP asorkar atum sitame labangso dolong selam ponpo pu lamchak chipi ponlo lapen lamchak chot anta kali, long-e anta som ponlo. Puvoiphit sitame pini arni an sitame labangso dolong kaselam ponpedet ajok labangso havar arat atum ningduk lapen ning kangsamse chepaklang pon. Chapong ahavar along rong throksi arat atum dolang lapen labangso havar klimsomar atum school kedam kevang sitame alangtum kesung dokoklo. La-anchot to kalilang lapu anat hithi kulat kedam rat atum pen sitame alanglitum labangso dolong along kaselam lerek ajok alanglitum penang an kesung dokoklo. Lapu anat klimsomar atum labangso school kedam abang ahut non barla apor ahut arve kethe ahut labangso dolong kehingno pen keklo pen ajok sitame ari keng kachinglok lapen apran kedam an tuta dolo puta hadak arat atum pen pachini ponthu. School kedam pini ta. Nangli ke na school ni? Em, ni school sini. La lang kethe ahut ke koson son ante nangtum kepar par ke? Lapulo dam nangpo. Sama yung hoi titi. Sut. La sut ke school dunlong ma dunlongle nangtum? Dunlong. Dunlong. Lapusi dak ke nangvek un-e pin lo di seger? Vek un. Arji ding ulo ma so dolong keheno? Arji ding piang lo. Oh, penang aningkan dolo. Oh, dolo. Oh, to, to, to. Lain ten nanglitum la. Labangso dolong kekim kerang ponji aphan ke long-e som ponlo. Puvoiphit sitame long-e somdet pen labangso adolong along kekim kerang kepangcheng ponji aphan jiki non anta thangnat abirta avelang. Lapu anat rat atum kesung batai batai keningri sitame non anta thangnat abirta kavedet ajok ning kangsamse chepaklang pon. Lasi prapjin pen labangso adolong kekim kerang ponji aphansi Chapong havar arat atum pen choningri pon. News report, Sanghon Ingti, Phuloni, Karbi Longri Abirta. Tema lapu anat ta rong photrok ne dolang gitu ke. Kami pusi dambomlo. Ningkan ingkoi thomkep dam me he. Aphrang Congress sorkar duta pudak thaklo. Non BJP sorkar ta pudak thaklo. Atovar tong bhat tong langno ne mate hala scheme bideng tong chokche ne. Ante laso atovar dolong nangselam ning pu nanglitum la asorkar tin along sitame kachiningri pado ponlo ma nanglitum? Labang dolo, do ke, proposal la pidunbomlo ipi abang ke. Chu kedamtang ta malomso apor nangselam ke do ke dolo, sitame lapu lapen koson ne koson ne labang ke nelitum ta chinine-det le he. Sitame ahokpet abang ke hala scheme deng abang ke chokche bon. Lahai ahormu abang ke PWD council pen kedeng ke un-e. Aro hala keklemji atum ta council akam abang ke keklem na abang phiriduk mati bill pini ne mukha abang ke central scheme pute abang hoitu keklem tangka dodun abang ke klem hai. Si laso scheme dengji pulote central scheme si dengji lake. Te la sir, dak MLA sir along nanglitum adung patebok ante ne choningri pado damlo ma laso ta? La sir abang non abang ke pini lo he, la abang ke hala state pini so scheme abang si deng ke dengponlo. Lasi la abang mentu tong ke approve ji ne la abang si nelitum ta rat atum ta chonghong dinglo. Te lapuson ajo phirlo sitame nanglitum la ningkan ingkoi thomkep lapuson si cheleng nangbomlo ma? Lapusi dambomlo. Te laso arlo atum pini keso ke-un-e adhu lapuson delivery case adhu lapuson doponkok pote kosonsi dak kacheleng ponlo nanglitum? Laso adhu ta lason no kosto lo. Delivery adhu tame pulang te. Tame chelang apor nanglerok pulote nelitum ta nahok tame papardet titilo. Cherap cheroi pen, la rong atum pen. Ante lapu nanglitum arong aphrang along sitame lapuson tovar keheno lapuson dopontik lang ma? Laso atovar. Laso mane non keheno at present abang ke la Hembong Long abang adha abang melo he. Non amat abang ke la Hembong Long pen laso Hembong Long viat ke hala Chapong an. Laban abang asap lo thenu dorang lapen la chapong pen hap an abang ke non la itum MLA sir non pini ali bonai bomlo. Pu Inglong an abang ke. Tame jasemet abang ke laso atovar abang ke kenang kenangsot lo. Assam alongri along pen araki ahormu pen pajok ponji aphan Assam Chief Minister pen kabor-i pon along raikom saiki atum dode sangse pin pen asai kacheklem pen ajok penang an raki ahormu klembangphu atum lapen raki ahormu nep ingnang pon longlo. Lasonsi Phre niphai 15 arni raikom saiki atum pen joijoi pen birta kelongdun atengsi Bokajan SDPO, Khatkhati OC, Dillai OC, IC Lahorijan, C20 CRPF lapen chokomar atum chelangsi Dillai Parkrok thom kachitok along konglong kedam kevang along kiri kekruk asai dengponlo. Lapuson hem konglong kachelat along kiri kekruk dunbom ahut adap porphai 10 apor malom pen Dimapur anat pen kevangbom Alto car registration number AS04E 0781 along kakruk dun ahut pen sabon hom 30 an longpon. Lapen laso sabon ahom along raki ahormu heroin gram 360 an longpon. Lapen laso raki ahormu pon pen kachenangchek abangphu Dulata Tutebor asopo Amsemong Tutebor arta 33, Milor Town, Phek District asor pusi pangthekpon. Phre niphai 15 arni Diphu Club asai hem along Nurak Surakshak Manch atum pen pherangke amei ingnipon. Labangso pherangke amei along Nurak Surakshak Manch ameiphu Mahajan Kro pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong tovar krongphli nangselamlo pu pen ke longle ahemphu atum, longle anam kachelongle atum doveklang. Lasonsi Section 6 along sitame Jorlep Teron arong along sitame rat atum aningkanvang ok kachepangreng a-fishery mate apukhri anam sitame pini anta chelonglelang. Lason thakthaksi Karlitang Longsing Bey ahem aberenda angki pondetlo. Lasi aberenda anam achot ta kalilang, ahem anam anta pidet nangpo, athe antovarpi arai ke alanglitum dothekthedetpo. Bonsitame lapunat Karlitang Longsing Bey ahem pen damchot tovar pen kahelo meter 100 an bak dolang. Labangso pathu aklam do, labangso pathu aklam abang ke labangso a-list along keklangdundet ke manghumemelo pusi alanglitum pen ningjepon. Lasi longle ahemphu vek atum aphan longle anam pivek nangji pusi Nagarik Suraksha Manch atum pen pachiniponthu. Lahorijan National Highway 29 lapen Dimapur Bypass National Highway 36, 39 keklem kedam aphuthaksi netheji pu amen pen kevang. Lasi laso angbong Jorlep Teron in the 29 National Highway, Package 6, Package 6 along kephodun, kerodun, Jorlep Teron Manjadung along alam ke lapu helo, je haladak arong asor, Jorlep Teron arong asor, ako pen kedopon bom ahut penta, rong kekimcheng ahut penta, tovar chekoinot along isi ok kachopangreng apukhuri haladak do. Lapen hako penta rat atumsi so ok chojokbom lapuson do. Ta haihui aron ateng pen abangke keklem tongpon thekthedetlo. Lasi alanglitum derkli pen sitame rong asor kadokave chingrum pen community fishery hoi amen pen patta chekuri dam nang komarli pu dak revenue office mane circle office vangsi latum bor-ilo. Setame halabangso ahut alanglitum mane Jorlep Teron arong asor kachinipon ke lapu helo, je komatne abangphu Jirsong Terang pu amen. Jirsong Terang pu amen, akesar amen Phuding Terang. Alangli mensi laso apukhuri ke patta chekuridet pusi alanglitum chiniponlo. Autonomous Council Executive Member in charge Revenue, alangliphan panongsi 6 November 2021 arni isi tokjir pen rong asor lo pidamlo. Halaso lo pidamdet pen EM abang, Executive Member, lake halaso arpu kedo ke Amarsing Tisso lapen isi ning karong meme alam lapu helo, alanglisi ako non puthot ta laso arpu kechelonglo. Lasi lahelo, lasi nelitum kepaklang nangkok abangke lapu helo, Joint Secretary Kala aphan alangli nangtokdunlo, tok-et aphi mondol atum kadokave adim aklong damsi survey damlo, adim aklong langdamlo. Laso aphi ke dak report nangpilo, je laso a-report ateng pen dak bisar nangpo pusi dak kipilo. Setame laso aphi EM along sitame abatai batai kedam sitame alangli apor kave ajok lone kam kachingkhan lone ba kopi apot athe lone 2021 pen pini anta laso akam abangke je abisar longledetlo. Je kechok komat lone, kechokche komat lone. Sitame laso akangsai pini anta avedet lang. Kachiningriji kangtung ya athe la, alamthe lapu helo. Majok le laso akam keklem ajakong abang do sita abisar abang Jorlet Teron arong asor rat aphan abisar ahokpet abisar piserak nangpo lapen alongle tame alanglitum aphan kai ateng alangtum kachun tokhol alongle la hodai nangpo pusi nelitum pini pherangke ahi widening of four lane Package 6 Amlokhi abojar along, Amlokhi abojar along Longsing Bey, Karlitang Longsing Bey pu abangphu ahem ta la krongphli atovar kroipon pu amatsi berenda an keponpidetlo. Berenda an keponpidetlo. Setame laso a Longsing Bey ahem arai pen dam pen haladak 200 meter, 200 meter, 200 a meter sose chet Amlokhi Sports Association pu do. Ta hala abangke dak along amen doldun compensation, land acquisition a compensation along amen dodunkok. Je latum ke ladak krongphli along puridunlo pu. Kosonsi la tovar arai along abang hempi ahem pipe anam pipesi, ponpesi, hala 200 meter kahelo kosonsi kipidetlo. Lasi lahelo Longsing Amlokhi Sports Association abangsi 84 adak number lapen 36 abangsi apatta number. Lapen Longsing Bey alangli abangke dak number 7 lapen patta number, teddy patta number 21. Lahelo lapen alongle area ke 0.771. Labangsi Longsing Bey lo. Tara aphi abangsi lake puridun. Lapen nelitum aphan isi pachini ingtunglo. Nelitum komane Sports Association lapen komane abangphu against le nelitum kaningjeji ining hang lapuson kali. Setame kopi pusi partiality keklemlo. Abisar nanglitum kadokave aphan ta kelang nangji abang pahoman medet pachetang te pi ponlo. Lasi alanglitum ni tahai puriredet ke lasi ponpedet. Te puriredet pulote hala kahelo abang puri ma. Lasi nelitum alam jirke abang inang, nelitum komane against aphan ba kelang ni lapuson ave, mane aphan kachechini ta nelitum ave. Lasi don marlitum lake Sports Association atum tima sitame nelitum aphan nangdiya-iklo, te laso ahormu abang kachetong dokok apotsi nelitum kaningje dam nangkok. Lasi laso abisar ta nelitum nangpo, laso Longsing Bey ahem along prapjin pen, dam pen, haladak measurement an nangpo, laso ahem, lapen kelong ateng pen, residence aso ahem anam ke land acquisition along panglo ponsi anam pinangpo, prapjin pen pinangpo. Lapen laso aphuthak nelitum kechingki ke kalilo, kala aphan ta nelitum thanlo, setame kelak thulo nelitum abang. Mo pen Jorlet Teron arong akam, lapen laso Longsing Bey alam ta kelak thusi asai jokje, asai jokje nanglitum athengno nelitum pherangke angno kevang nangkok. Asai jokje. Lahelo, hini abangke nelitum kevang nang athe. Lapen kethom abang, Silveta Arija. Ne, Silveta abit angnam ajo abang krongphli atovar nangkrong puta pini anta kopi pusi laso anglong abang kam asai deng ponpedetlo. Labang nelitum rat hoi Nagorik Suraksha Manch ahin pen chini ingtung. Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon atum aphan lapen kala ahin la hini aparty aphan pen nelitum chini pon ingtung. Je laso kapanglong alongle ladak komane jongjong tong kacheraidet tong, kachingki kachethan kasiksak dak tong kam chengpon longledet ma. Lapen mate komane kopine department alongle ma. Department pulote kopi a-department lo, kopi kachetonte si pini anta asai deng ponpedetlo. Lapen kali pute free government ma. Te government pulote lake kasiksak alam si avelo, athema government akam lo. Lasi lata nelitum chini ingtung, Silveta along kapalong alongle kopi pusi pini anta dak pangjokok ma, kam cheng ponpedet ma. Laso abang nelitum chini ingtung. Lasi nelitum Nagorik Suraksha Manch pen kipudam thuji ke lapu helo. Je pamo kaningje pon Jorlep Teron ta pini an ta ingsai thekthedet, lapen Longsing Bey aphan ta abisar pipedet, lasi la Silveta ta pini an ta kam on-edet. Lasi lahai ahormu pen langdam pen dak kevangji arni longle ahemphu kedo-an, apatta kedo, dokholdar kedo atum amuluk aphan la National Highway 29 krongphli kapetheji along dak kadokave kero kepho atum an arat aphan ingthir-et pen latum aphan tangka maha ron nangji. La nelitum pini nanglitum pherangke ahin pen nelitum alanglitum aphan aba appeal kurilo ingthir. Lokhimon Riso Ejang Chingrum Amei chunbang Mirjing Hanse pen japon linsi Lokhimon Ashram Rongnagar Bokila Lokhimon adovan along Riso Ejang lapen Sangpi atum chingrumpet pen Phre niphai 15 adap porphai 3 ra achitim apor malom pen alanglitum dovan along kurusar Lokhimon Ingti Hansek along Arnam Lokhimon ahirjume chohangdet pen puthot barthulo. Laso aphi Phre niphai 15 arni kangsam apor malom pen Langlokso Lokhon adovan an palidampo. Aningve choran keboha labangke Langlokso Lokhimon adovan alongsi pathiklo. Laso aphi Phre niphai 16 arni adap phrang dovan along Arnam chardom tekangdet pen puthot akeng pen inglong arlok arlusi arni kangsam Tarapung havar mate Lokhimon adovan along an puthot palidam thupo. Laso aphi puthot niphai 17 arni adap porphai 3 ra achitim apor malom pen kuru akengri kepaleji aphan sitame konchunbang Mirjing Hanse pen pachinipon. Lokhimon adovanpi Boram Tokbi arong kuru Mohon Arnam Lokhimon adovanpi along ke Phre niphai 17 arni kangsam ingting ringrim aporsi palidamji pusi chunbang Hanse pen pachiniponthu. Alangli puthot pachiniponthu abangke kuru aphan man kachipi, Lokhimon aron kachinghon, Lokhimon aron kepachethang ke Riso Ejang aphan phurpon aphan kabor-ipon ajoksi lapuson asai dengponlo. Ilitum Karbi arat do-an sitame longri apharman kaike sitame monsam pen kedolong varji aphansi Lokhimon along hirjume akanghon pen ajakong kelongji aphansi laso asai kedengpon puta pachiniponthu.